Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ni'n defnyddio'r rheol y lluoswm, sydd weithiau'n cael ei adnabod fel rheol Leibniz, i ddifferu ffwythiant sydd yn gallu cael ei sgwennu fel un peth lluosi rhywbeth arall. Felly, dyn ni yn y sefyllfa lle dyn ni'n dweud hyn. Os oes gennym ni ffwythiant sy'n gallu cael ei sgwennu fel ffwythiant lluosi ffwythiant arall fi, yna, i ddifferu i gael dy by dx, dyn ni'n defnyddio'r dull yma. Dyn ni'n cychwyn efo'r ffwythiant cyntaf dyn ni wedyn yn lluosi efo differiad fi mewn perthynas ag x, a dyn ni'n adio wedyn yr ail ffwythiant fi lluosi efo differiad yr un cyntaf eto mewn perthynas ag x. Felly, enghraifft, gadewch i fi ddiffinio yn hafel i 4x di cwbio lluosi hefo sin x. Nawr, yn yr achos yma, mae gennym ni ffwythiant sydd yn un peth, 4x di cwbio, lluosi rhywbeth arall, sin x. Felly, dyn ni'n diffinio, dwi'n sgwennu gadewch y peth cyntaf yn fan hyn fod yn 4x di cwbio, a wedyn adael i fi, yr ail beth, bod yn sin x. Felly mae gennym ni'n yn fan hyn sydd yn lluosi fi, 4x di cwbio lluosi sin x. Nawr, dyn ni'n gallu differu hein yn unigol mewn perthynas ag x. Mae du by dx, os dwi'n differu hwn, yn 12x di sgwario. A mae dv by dx, os dwi'n differu sin x, mae hwnna newid i fod yn cos x. Ac felly, i ffeindio dy by dx, hynny di, os dwi eisiau differu yr greiddiol yma mewn perthynas ag x, dwi'n dilyn y fformula rwan ar gyfer rheol y lluoswm u dv by dx adio v du by dx. Ac yn yr achos yma, mae'n golygu cychwyn efo sydd yn 4x di cwbio, lluosi efo dv by dx sydd yn cos x, ac yna adio v sydd yn sin x, a mae hwnna wedyn yn cael ei lluosi efo du by dx sydd yn 12x di sgwario. Ac fel arfer, mewn cwestiynau o'r math yma wedyn, dyn ni eisiau symleiddio'r ateb, dyn ni'n chwilio am pethau sydd yn canslo, neu dyn ni'n chwilio am ffactorau cyffredin. Yn fan hyn, os dwi'n ystyried y ddau derm sydd gennym ni, mae 4 yn rhannu fewn i 4 ag 12, 4 di'n ffactor cyffredin mwyaf o ran yr rhif, a ddim sydd gennym ni x di sgwario hefyd yn ffactor cyffredin. Felly, dynnu 4x di sgwario allan, ac yn y gronfach wedyn, sydd gennym fi x lluosi efo cos x, mi fysa lluosi 4x di sgwario efo x cos x yr eid hwn yn ôl iddo fi. A wedyn fydde adio ymlaen, sydd gen fi wedyn 3 gwaith sin x. Os dwi'n lluosi 3 sin x efo 4x di sgwario, dwi'n cael sin x lluosi 12x di sgwario. A felly dyna yw ystyr dy by dx yn yr enghraifft gyntaf yma. Wedyn, os ni'n ystyried un enghraifft arall, gadewch i ni ddeud tro yma, os yw yn hafel i 9 ail isradd x cos x. Gan ei ystyried beth sy'n digwydd yn yr achos yma. Wel, yn gyntaf, ella na i ddelu hefo'r ail isradd x, neu ail sgrifennu yn gyntaf fel 9x i pwy'r hanner cos x. Neith hwnna'n gwneud differu yn haws iddo fi mewn munud. So, eto yn yr achos yma, mae gennym fi un peth, 9x i pwy'r hanner lluosi efo cos x. Ac felly, fydda i ddiffinio ag fi fel, y peth gyntaf yn hyn, 9x i pwy'r hanner, a wedyn fi fel yr ail beth sydd yn cos x. Eto, fydda i ddifferu hein yn unigol yn awr, differu mewn perthynas ag x. So, gen fi 9 ar y cychwyn, mae hwnna'n cael ei liosi hefo, os dwi'n differu x i pwy'r hanner, so mae'n hanner x i pwy'r hanner tynnu 1, sydd yn negatif hanner. Os na i ddweud natblygu hwn yn fan hyn yn nawr, 9 lluosi hanner, so hwnna'n 9 dros 2, hwnna'n cael ei liosi efo x i pwy'r negatif hanner. A wedyn os dwi'n differu fi'n fan hyn, mewn perthynas ag x, mae cos x yn differu i fod yn negatif sin x. Ac eto wedyn, fydda i ffurfio dy by dx, trwy ddefnyddio rheol y lluoswm dv by dx, adio v du by dx. Mi fysa hwnna'n golygu cychwyn efo sydd yn 9x i pwy'r hanner,
lluosi fo dv by dx sydd yn ddefnyddio cymach yn fan hyn, negatif sin x. Adio wedyn v sydd yn cos x. Hwna'n cael ei liosi fo du by dx sydd yn 9 dros 2 x i pŵer negatif hanner. Ac yn fan hyn, ella i dacluso fyny, na i newid yr pŵer hanner yma nôl i'r ail israd. Felly os y gen i fi fan hyn, ar gyfer y term gyntaf, wel, os dwi'n gwneud 9 lluosi negatif 1 fan hyn, dwi'n cael negatif 9. Os yw'r x i pŵer hanner yn ail israd x, wedyn sy'n gen i fi sin x yn fan yma. Wedyn beth sy'n dod nesaf, na i ddod ar hyd mewn gyntaf, 9 dros 2, os yw'r cos x yn dod wedyn, ac wedyn, x i pŵer negatif hanner, wel, os dwi'n dod â hwnna lawr i gwylod i fod yn x i pŵer hanner ar y gwylod, os yw hwnna'n ail israd x ar wylod y ffracsiwn. Ac felly, dyna yw dy by dx yn yr achos yma. Felly eto, rheol y lluoswm, neu'r rheol Leibniz sydd chi yn cael ei ddefnyddio, os dyn ni eisiau differu, un peth, lluosi rhywbeth arall. Y peth gyntaf, lluosi differiad yr ail beth, a dyw'r ail beth, lluosi differiad y cyntaf. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.